Assalamualaikum teman-teman. Kali ini Coco Reco mau makan. Hari ini bawa bekal dari rumah. Dan ini makannya di tempat kerjanya Coco Reco. Ruangannya rada gimana gitu ya. Ya emang sih ada rak-raknya kayak gitu. Soalnya emang ya gitu deh pokoknya. No, hari ini bawa bekal sama ikan pindang sama nasi putih ditemani dengan kerupuk. Nih, kayak gini, mantap kan? Belum makan, kita baca doa dulu. Bismillahirrahmanirrahim, amin. Udah pada makan belum guys? Jangan lupa makan ya. Nih guys, ikan pindangnya guys. Mari makan. Kalian udah pada makan belum guys? Guys, jangan lupa di subscribe, di komen, di like, dan di share ke teman-teman kalian supaya Coco Rico selalu semangat bikin video untuk kalian semua. Oke, terima kasih. Loh, Coco Rico maam sampai munyu-munyu makan pakai ikan pindang di bumbu apa ya namanya aku ndak tahu, ditemani pakai kerupuk itu rasanya mantap. Coco Rico tak makan dulu ya guys, tak menikmati makananku sih. Ini lagi kerja guys, tapi lagi luangin waktu buat makan. Soalnya perutnya udah berontak, udah tawuran di dalam perut ini harus diisi. Jadi disisirin dulu pekerjaannya sambil makan. Ya, ini kerjaannya Rico nih sebagian nih ada kayak gini nih. Dan ini hari Sabtu ya guys, jadi aman. Alhamdulillah selesai juga makannya. Oke guys, saya akhiri video saya kali ini. Jangan lupa di subscribe, di komen, dan di like. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.